we are very excited to start the Central European Plastics Meeting 2024 edition. We are actually organizing the event for 7 years, and I'm very happy because this time we already have 600 participants. Our event is for the Central European countries and the active players of the plastics and recycling industry. We have this year more than 60 exhibitors who are mainly the plastic raw material producers, traders, distributors and the machinery supplier companies. And to them, for meetings, will join more than 300 plastic converters. We are trying to make the event the most convenient for our participants, so we have an online booking system and the participants can come with a pre-booked meeting appointment, so they already know with whom they will meet. And at the event we not only have the meetings, but we provide with very exciting conversations about the recycling industry, mainly what is happening in Central Europe, how we can fulfill the EU regulations, what is our infrastructure about waste management and recycling topics. Also, we have an exhibition this year. There are 5 injection molding machinery being displayed, so really this is a compact event and we are doing it all for the region. This is not our first time, this is the third year in a row that we are doing this exhibition or conference, whatever you want to call it. I think it's a very good occasion to meet customers, not only from Ankarya but also from other places around Europe. It's a very organized event. It's a format that implies that you can organize meeting beforehand. So I think the time is very well organized around the meeting and everything. And I think it's an event that should go on and grow. And I would like to see more machinery producers like us, so that we get people coming from the technical part of the companies that are our customers. Dzień dobry, witam serdecznie z Budapesztu. Mamy przyjemność być na tym wydarzeniu. Jesteśmy pierwszy raz. Bardzo jesteśmy zachwyceni. Wspaniałe rozmowy. Bardzo podoba nam się pomysł, że można umówić się przez portal. Mam przyjemność brać udział w panelu dyskusyjnym na temat regulacji w Unii Europejskiej, a także porównanie recyklingu mechanicznego do recyklingu chemicznego. Mam nadzieję, że wyciągniemy z tego ciekawe wnioski na przyszłość i branża recyklingowa będzie dalej się rozwijać w dobrym kierunku. Na wydarzeniu prezentujemy nasze rozwiązania, czyszczenie i suszenie na sucho, a także wytłaczarkę dwuślimakową stożkową do aplikacji PET, a także poliolefinów. Po raz kolejny bierzemy udział w Central European Plastic Meeting w Budapeszcie. Jest to dla nas bardzo ważne wydarzenie. W tegorocznej edycji zostały poruszone tematy dotyczące problemów w branży tworzyw sztucznych oraz nowych rozwiązań dla recyklingu. Tegoroczna edycja zgromadziła bardzo wielu gości, jak i wystawców. Dzięki temu mogliśmy się spotkać z naszymi nowymi oraz stałymi klientami, porozmawiać o nowych i istniejących już projektach. Dziękujemy bardzo organizatorom za to wydarzenie i do zobaczenia za rok. Jak zawsze Coltex jako firma produkująca urządzenia i linie technologiczne do recyklingu tworzyw sztucznych korzystamy z takich okazji, żeby przedstawić swoje technologie i przedstawić swoje rozwiązania. I tutaj wydarzenie w Budapeszcie oceniamy jako bardzo owocne i perspektywiczne na przyszłość. Spotkaliśmy wiele firm i wielu potencjalnych kontrahentów z Europy Południowej i Południowo-Wschodniej, co uważamy obecnie za dobry kierunek rozwoju i w tą stronę chcielibyśmy zmierzać z naszymi produktami. Impreza, w jakiej bierzemy udział, jest o tyle ciekawa, że nie ma formy zwykłych targów, na których możemy zobaczyć rozwiązania firm, ale również mamy okazję spotkać się w formule B2B z innymi firmami, z innymi przedstawicielami branży recyklingu i nie tylko, bo również z firmami, które wytłaczają czy wtryskują różne produkty, jakby końcowe produkty całego cyklu przetwórstwa. Także sama formuła tego spotkania bardzo ciekawa i interesująca dla, myślę, nie tylko
firm recyklingowych, ale również dla wszystkich firm, które biorą udział w przetwórstwie tworzyw sztucznych. Konferencja, w której bierzemy udział, jest jedną z największych i najważniejszych na Węgrzech, ale jest to konferencja tak naprawdę dla całego tutaj regionu, zarówno Węgier, jak i Bałkanów i krajów przyległych, które są bardzo ciekawym dla nas rynkiem, jeżeli chodzi o promocję targów Plastpol. Jesteśmy tutaj po raz trzeci, mamy współpracę z organizatorem tego wydarzenia. Wiązaliśmy tu wiele nowych kontaktów, mamy bardzo dużo spotkań, cały program jest bardzo ciekawie zorganizowany i udało nam się już namówić kilka nowych firm, szczególnie właśnie z tych regionów, w których nie mieliśmy do tej pory klientów. Mówimy o Serbii, mówimy o Bałkanach, także wydaje mi się, że jest to bardzo ciekawy wyjazd i myślę, że warto tutaj być. Oczywiście promocja całego Plastpolu, który będzie w przyszłym roku już 29. edycja tych targów. Targi Plastpol 20-23 maja. Już od kilku miesięcy aktywnie uczestniczymy, promując wystawę. Część naszej ekipy jest w tej chwili na Tajwanie, gdzie również mają stoisko i promują targi na wschodzie, a my tutaj walczymy i działamy się, promując nasze wydarzenie. Także zapraszamy wszystkich na przyszłoroczny Plastpol 20-23 maja 25.